niki nizor decót zaibar toiyari loibar thaim? Alom ki óba? Hé? Nizor decót zaibar toiyari loibar thaim né naki kélaibar thaim? Namaz hokáze? Ze? Ze? Kiyá en hoilé tiya? Añárar gaar maze fura uçé de uá. Fura uçé de. En óile furare moina fut doli dile fura ki zagói? No mate. Ki zagói? Moina fut doli dile fura milai zagói. Zodi fura fagiyóre ebbe zol foille óiye, bular bahar dóil dúler, fura fagonor harone gaa gagura thonthon ar zonzonar, bicólla áñçi no farer, lori no farer, fura fagiyóre ebbere tultulle óiye, éilla furare moina fut doli dile ham óibo né? Mato. Éilla furare ki gora foribo? Ze? Éilla furare añárar decót age maa boin ókkole hoitó de bor fura diya foribo. Ki fura? Bor fura. No mate. Bor fura de. Fai zagói de furare bor fura diya fore. Ehón ekkána duniyai totugur óiye, ehón bóle teknoloji zomana, dijital zomana, onlainor zomana, Facebook, WhatsApp, YouTube, TikTokor zomana. Na, ei hísabe yar Cáista loi zole hoódde, éilla furare operecon diya fore. Ki diya fore? No mate. Fai zagói de furare bor fura diya fore, operecon diya fore. Ane de? No mate. Fura fai giyé de ibare. Zattú fura uththé ítare. Beci thonthonara, zonzonara. No buzó falla de. Íte sói no fari maa bafore buzáiye. Ama, tui fura gori sai za. Allah billah, thánda no de ma. Gúm zai no fari de, Saudi zai no fari de ma. Neri zai no fari de. En hoiré maa baf hoódde, sobor gor, sobor gor. Allah dile gom ói zaiboi. En hoi, Allah dile dhoóñr óile gom ói zaiboi. Dhoóñr óile ki ói zaiboi bóle? Dhoóñr óile gom ói zaiboi. Fuar matár uttú nise asíl óiye. Fuar matár uttú nise asíl óile fura gom ói zaiboi né? Mató na. Ki gora foribo? Hé? Hé? Bái o dustó buzurgó, aiyó, añára Kutub Alom óite cúru gorí Cálbagan Dumdumma foijjonto ze Ruáingga ókkol eçé así, añárar dec yián né Arkan? Arkan. Mato? Arkan. ہمارا دیش کون ہے؟ Arkan. Berai fúinne né onora Arkan hoiyé de? Edún manúic. ہمارا دیش کون ہے؟ ہمارا میر آزادی بیمارے۔ No mate. Añárar nai hára dec honnán? Honnán? Bái o dustó buzurgó, Arkan decor maze ehón dutinga fura uçé de né uçí fai giyé goi? No mate. Añí mesal di di, no buzí no faro falla. Arkan decor maze ehón dutinga fura uggúa, dutinga fura sino né? No sino? Hotinga fura? No buzó? Arkan 43. Aró sáf gorí hoitó sailé, añárar musolman baade Bormá decór maze aró ho zat asé? Hoi no farim. Ade añára Mexiye gol hoó de hoi fari de. Mexir gol kintu aiccé de niki eçé? Añára musolman baade Bormá decór maze aró koum asé de, 135 myo, 135 zat. Ho zat? Shan, Seng, Kecang, Keyin, Muen, Bama, Yekain, Daina, Ta, Mru. Endilla endilla ze 135 zat asé, un beggún dui thenga fura ne sair thenga fura? Dui thenga fura. No mate? Dui thenga fura. Arkanor zominor maze ehón dui thenga fura uçer de ne uçí fai giyé goi? Fai giyé goi. He? Fai giyé goi. Fai giyé re duk. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذي أرسله الله إلى كافة الناس، إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه الذين هم سلكوا سبل ربهم ذللا. وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار، جاهد الكفار والمنافقين ومأواهم جهنم وبئس المصير. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله، في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. ولو أن امرأة من نساء أهل الجنة اطلعت إلى الأرض لأضاءت ما بينهما ولملأت ما بينهما ريحا ولنصيبها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآل آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان ارکان، mar bái o dustar, buzurg ar fordanocin ma ar boin, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Waz de alhamdulillah kafi cafi ói giyé goi. Añárar decór maze sairgúa mousum asé. Jaça, gormi, bahar, borsat, ہر رت میں نیا سما نئی بات۔ Cítkal, gorom hal, baricá hal, ar uggúa asé fúl fuçe de mousum. Ére bútottu hás gorí añárar decór maze mousum tinnúa. Cítkal, gorom hal, baricá hal. Cítkale bisoin tuwa ne náki hombol tuwa de? Beci mata foribo zin. Ze? Cítkale kiyór hotá? جاڑے سے بدن ہے تر تراتا، ہر شخص ہے دن میں دھوپ کھاتا۔ Cítkale hombolor hotá, gorom hale bisoin fenor hotá, baricá aile nahol zualor hotá. E none ze, ze mousumor hotá, ei hísabe añára Arkanor musolman ehón Kutufalong, Baluhali, Thenghali, Hakimpara, Zamtoli, Cebullara, Sammarkul, Unsibang, Alihali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Nasirabad, Dumdumma óite cúru gorí ze Ruáingga ól zeçé asé, bekkúnolla ehón soledde mousum ibá ki hoijja dibálla? Ki hoijja dibar mousum, ki sakka kelaibar mousum, ki 1xBet or maze thiañ maribar mousum, náki tas kelaibar mousum, náki bura buri óle fozor azan dibar agottú aduya mugot uçí abul biri dórai. Gelde hailla, gelde hailla beccíl de thiañ unzai bolloi, bosta dunuwa bottole loi. Ezzon agottú ezzon duñredde Kutufalong bazarot zaibolla. Ki aníbolla? No mate. Ki aníbolla? E olomoti, naijjol, zolfai, tetoi aníbolla. Ki bosta loi duñribar thaim, ki sakka kelaibar thaim, ki 1xBet ot thiañ maribar thaim, ki Man U, Chelsea, Liverpool, Sabba, Arsenal, Man City, MCT, Champions League, Premier League, Al Nassr, Al Kholood, Al Hilal, bol kela saibar thaim. Ki nizor decót zaibar toiyari loibar thaim? Alum ki óba? Ze? Nizor decót zaibar toiyari loibar thaim ne náki kelaibar thaim? No mato ká ze? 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 Kiyá en hoilé tiya? Añárar gaa maze fura uçé de uwá. Fura uçé de. En óile furare moina fut doli dile fura ki zagói? No mate. Ki zagói? Moina fut doli dile fura milai zagói. Zodi fura fagiyóre ebbe zol foillé óiye, bular bahár dóil dúler, fura fagonor harone gaa gagura thonthonár zonzonar, bicólla áñçi nofarér, lori nofarér, fura fagiyóre ebbere tultulle óiye, éilla furare moina fut doli dile ham óibo né? Mato. Éilla furare ki gora foribo? Ze? Éilla furare añárar decót age maa boin ókkole hoitó de bóñr fura diya foribo. Ki fura? Bóñr fura. No mate. Bóñr fura. Fai zagói de furare bóñr fura diya fore. Ehón ekkána duniyai totó óiye, ehón bóle teknoloji zomana, dijital zomana, onlainor zomana, Facebook, WhatsApp, YouTube, TikTokor zomana. Na ze, ei hísabe yá Cáista loi zole hoór de, éilla furare operecon diya fore. Ki diya fore? No mate. Fai zagói de furare bóñr fura diya fore, operecon diya fore. Ane ze? No mate. Fura fai giyé de ibare. Zattú fura uiththé ítare. Beci thonthonara, zonzonara. No buzó falla de. Íte sói no fari maa bafore buzáiye. Amá, tui fura gori sai za. Allah billah, thánda no de ma. Gúm zai no fari de, Saudi zai no fari de ma. Neri zai no fari de. En gori maa bafe hoó de, sobor gor, sobor gor. Allah dile gom ói zaiboi. En ói, Allah dile dhoóñr óile gom ói zaiboi. Dhoóñr óile ki ói zaiboi bóle? Dhoóñr óile gom ói zaiboi. Fuar matár uttú nise asíl óiye. Fuar matár uttú nise asíl óile fura gom ói zaiboi né? Mató na. Ki gora foribo? Hé? Hé? Bái o dustó buzurgó, aiyó, añára Kutub Alom óite cúru gorí Cálbagan Dumdumma foijjonto ze Ruáingga ókkol eçé así, añárar dec yián né Arkan? Arkan. Mato? Arkan. Hamara desh koun hai? Arkan. Berai fúinne né onora Arkan hoiyé de? Edún manúic. ہمارا دیش کون ہے؟ ہمارا میر آزادی دمالے۔ No mate. Añárar nai hára dec honnán? Honnán? Bái o dustó buzurgó, Arkan decor maze ehón dutinga fura uçé de né, uçí fai giyé goi? No mate. Añí mesal di di, no buzí no faro falla. Arkan decor maze ehón dutinga fura uggwá, dutinga fura sino né? No sino? Hotinga fura? No buzó? Arkan Trellis. Aró saf gorí hoitó sailé, añárar musolman baade Borma decor maze aró ho zat asé? Hoói no farir. Ade añára meksi gol hoó de hoói fari de. Meksir gol gún toiccó de niki eçé? Añára musolman bade Borma decór maze aró koum asé de, 135 000, 135 zat. Ho zat? Shan, Seng, Kecang, Keyi, Mui, Bama, Yakan, Jaina, Ta, Mru. Endilla endilla ze 135 zat asé, un beggún dui thenga fura ne sair thenga fura? Dui thenga fura. No mate? Dui thenga fura. Arkanor zominor maze ehón dui thenga fura uçé de ne uçí fagiyé goi? Hé? Fagiyóre duk der ne? Endilla fura uçí fagile thon thona zon zona. Endilla Arkanor zominor ehón dui thenga fura dara musolman ól hostot asé ne naki cántit asé? Hostot asé. No mate? Hostot asé. Buzí faijjó né? Kessú. Añárar uggwá kuñir mori gilé goi górot. Uggwá nafak kuñir. Nafak kuñir mori gilé goi. Íbare rastar raái de ne naki fóçalo meçi kuri garai fele? Há? Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zominor doriyar maze ehóno Ruáingga zatir lac ókkol bacát asé né? No mate? Asé né? Arkanor zominor ferar hañçit ruar kuñçat bilor maze Arkanor zominor asóli bacinda Ammui Cam Nirazda Ruáingga koumor lac ókkol zore bize rode furer. Asé né? Asé. Há? Asé. E Terelesor durunor hamlar dara gura gura dudir zadu ólor matá sai fori mogos siñçi siñçi gasor aga aga ói zargói. Arkanor zominot cóhid ódde mozlum ólor rokto hawaye kúne faikkucú óle rokto har. Asé né? Asé. Ehón soler né? Soler. Há? Soler. Ó Arkanor zominor mirazdar ól, kukur mori gilé goi, fóçal kuri meçi di felair. Arkanor zominot ehón cóhid ói zargói de. Añárar koumore gusól dibálla manúic asé né? Há? Gusól dibálla manúic nái, kofon dibálla hon nái, dofon goríbálla manúic nái, janaza foribálla moloi sáb nái. Asé né? Bái o dustó ar buzurgó, آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو۔ Arkanor zomine guzori guzori añárare dhak marer. آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ قرآن کی عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zominor dui thenga fura fagiyóre thon thon ar zon zon ar nomaz foitto no der, neitto no der, uitto no der. Thík né bethík? Thík. Há? Thík. Aijja buli no. 1942 óti cúru gorí Arkanor zominor dui thinga fura óile musolmanore zalat asé né, cánti diyat asé? Matá no de. Onora hoi faro né, no? Añára Cáf Bazar gela de manúic asó né re? Cáf Bazaror bazar loi bazar de óinda ottu biris. Biris loi bazar de óinda ottu hañsari. Hañsari loi bazar de óinda ottu hospital. Hospital loi bazar de óinda ottu faáror hainda loi dhoóñr uggúa bor dinar ar koborostan. Rastar fukkule. E koborostan ibáre dui thinga fura óile singori kelar bagan lagai félaiye. Ki lagai félaiye? Onora ere aiccó de beci báiyain ólor. Bec bák fara ólor maze onora deikkó. Añárar sóidaga mosjid ziín asé, iínore tará báñgi kiyang baindí de asé né? Asé. Mato. Asé. Asé né? Asé. Nai? Asé. Uçó de fuain ólor iín zehénot tolai domot de onora no do. Dhoóñr gune hoi fare. Añárattu eçe saide dine din bor kuli hára foijjé né? No mate. Te táibo de gór añárattu bañdí diya foijjé, foijjé né? Íte zaibo de bistar añárattu nizai diya foijjé né? Dine din bor kuli hári adina górot aijjí mottor singome ódde dottu fara za foribo. Monot asé né? Asé. Iín eri añárar Cekul Arob wal Ajam, Cekul Makulat wal Mankulat, Raisul Waizin, Fakrul Muhaddisin, Hazratul Allama Alhaj Saidul Alam Armani hafizahullah wa ra'ah wa adamallahu fuyuzahu alaina. Formul Cahor modorasar muúntu zabaccíle, Cáf Bazar modorasare bena goijjíle, Maulana Saidul Alam sáb kore bekkúne sine de no né? Hono ere bekkúne sine. Íbaye decót táite ceer banaille. Koborot kela gas ruile, mosjid zodi kiyang óile, nomaz hoçé foriyo. Dine din bor kuli dhake, raite óile cántir dhake, górot aile háibar bát nai. Rasta bandir bellari di, gáti tuler zobuk nari, forda rakene goriyom. Ó acekor Allah re, nomaz hoçé foriyo. Iín Ingilic foijjí de no, Kuran adot koi de, buzí faijjó to? Há? Arkanor zominor dui thinga fura óile, añárar bout din na koborostan ore zodi bagan banai felai de óile, añárar bout din na mosjid ore báñgi báñgi kiyang banai felai de óile, añár fuain urudi bosót bura guli matá ólla felai, uddá muddá tarare hañsarit gáti tuça foijjé de óile, asé né? Matá no de. Arkanor zominor dui thinga fura faikké né uçér de? Matá no. Há? Monot asé né? Ei Abdullah domot de. Cítkale hombolor hotá, gorom hale bisini di fenor hotá, barica nahol zualor hotá, Arkanor remi refa, Arkanor muira zadi amuicang, Arkanor mirazdar ólottu ehón kiyór hotá? Buzái de modde onorare. Boli bazar, Saf bazar, Fori bazar, Nappurattu gari loire mundu zabe sób monot asé né? Hawar bilor thana cúkur dur gele mattor melo kalari akunsi. Hoiye né? Bekkún ki goró? Namazé. Lama. Tensi alu. Dui thengiya fuattú lama foijjé né? Namazé wa. Ítarattú lama foijjé né? Lain dóri tíyaiyóre hoóde thokor no táile hoóde cíl kiyá nái? Cíl táile hoóde fotó kiyá nái? Fotó táile hoóde furan kiyá óiye? Gunári loiyé né? Há? Bái o dustó ar buzurgó, foórai felaiyó niki? بن کے دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ ہم۔ بن کے دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ ہم۔ برسر منبر سنائیں گے میرا افسانہ ہم۔ Eilla mesedde maik loi táile koumor tammai, koumor histori, koumor fotuwi, koumor tarik, koumore buzai no dile koume decor adá foórai felaibo, decot la fen no furibo, fen no furibo. Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zominor dui thengiya furar, dui thengiya furar. Thonthonani songonani loi duk fadde thaimor maze. Onorare hoilam de. Fura zeto beci thonthonар, neçi no farer, nomaz fori no farer, uçí no farer, boi no farer. Fura uçí diba, ma babore buzai ar. Ma baba to sobor gor, dhoóñr óile gom ói zaiboi. Gom óiye né? No óiye. Mato. No óiye. 1942 ot cúru gorí Arkanor zominor dui thengiya furalla beci zaga buzai sai. Saiyó né buzai? Mato? Kula tamagare buzai, zatisonggore buzai. Amerikar president ólore buzai, hatta ke Amerika sristi óiye lóti, Amerikar hono president Borma decot giyé de nai. Kintu di Ruáingga kittane pette rue, e Ruáinggar mosola loiyóre Arkanor president Barack Obama Borma decot giyé né? Fore félaiyo onora. No za? Sirif halla giyé de. Ruáinggalla buli zaiyóre buzai zaiye, boicommo zimmi online ora. Aung San Suu Kyi buzai zaiye. Zeilla fura uthí di báiye ma babore, dada dadire, nana nanire báiye endilla buza. Arkanor dui thengiya furar thonthonani, zonzonani sói no fari. Duniyar bibinno president ore buzai sailam, ICC re buzai sailam, ICJ re buzai sailam, OIC re buzai sailam, ICN re buzai sailam, kula somakare buzai sailam, zatisonggore buzai sailam, president ore buzai sailam. No buzo? Amerikar president Barack Obama, Clinton, Bush, W George Bush, Donald Trump, Bill Clinton óite, héilla yá asé de Joe Biden óite, Amerikar president bade za Russiar president Vladimir Putin, Chinar president Xi Jinping, Canadar president Justin Trudeau, Turkir president Recep Tayyip Erdogan, Indonesiar president Joko Widodo, Malaysiar president Anwar Ibrahim, duniyar raza bekkúnore buzai saiyé né? Mato na? Saiyé né? Ítara ki hoó, sobor goró, gom ói zaiboi, dhoóñr óile. Dhoóñr óile gom ór né náki nalbar? Mato na ze? Há? Nalbar zagói de furare nosiyoti ham no. Gisaya ham no, lifaya ham no, muya fuddoli diyaya ham no. Faki zagói de furare, ki fura diya fore? Mato. Ki fura diya fore? Allah formadde Kuran pakot, يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين. Allah formadde, ó nobi, munafiki edde kafer ólor fura zodi faki zagói de óile nisaya ham no óibo, boñr fura do, boñr fura do. Jihad goron mani ki fura don? No mate ba. Nisa ne? No mate ba. Nisaye ham solibo? Ze? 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 Solbe? Mato na ze? Awaz kom óiye. Onora bol dile, kintu zal dile bát óibo de. Na buzo? Onora bol dile hotá óibo de. Fura fai zol foilló de udi bular ba dul duler de furare. Nisaye ham óibo ne, boñr fura diya foribo. Ki fura diya foribo? Esar deri óibo na, tumi deri óibo na? No faribo na? Faribo de. No faribo na? Faribo de. Kiyá hoó? Moulovi sáb uggwá bóle fua uggwá loi raikké. Moulovi sáb ekzon cúndor diya bolod guru asé moulovi sábottu. Al sóibolla ki goré ki? Al sóibolla sób gorure mara foré né? Gail diya foré né? Mata na. Fua ail sót, moulovi sáb bár loi giyé. Bár loi giyé, der ita al sót de, gorure hoó de, ami no goijjó ze, añára decót gail di di, añárar fua añárar goru. Sudanir goru, madari sud goru, asé na, lez mozoror gail de, añárar fua añárar, e no hoó né. Moulovi sáb to sída manúic, buzurgo manúic, gail di di fúniyóre beci ocánti laiggé. Ura, tore añí dán di añí raikki de, añí gail fúnibolla niki? Añárar fua añárar goru hoó de na, añára hoó de na. Há? Tui añár gorure kena asé keten gori maror, ura lez musoror, maror, ailla suwa be gujeli bire maror, ere maze gailo dor ura, gail dor de dor, añár nam dori gail dor ura. Allah billah de, illa ken biyadob foinda kiya. Tui añár gorure matti kiya ura? Aijja tui añár gorure no maris. Ite hoó de moulovi sáb no mariyum zar. Gailo no diyum. Thík asé. Aijja goru toru sora raikte ura no bainde ne? Bát, ite goru toru bane bát kái dibo sora. Giros moulovi sáb ailla ura hoó de, hailla ura goru sairjon loiyi. Donor dari yan tuloti zuri sal, cóore nize giyal. Kiya? Ekkán loi sairjon manúcore fek dite dur no óibo né? Amate wa. Kiya? Ek sairjon olla hoháni beka foribo? Ekkani. Ekkani. Ekkán loi ekkani bui soi abbari mudite deri no óibo né? Eto lakka hok kini zai goi? Al cóore nize giyal. Hok na zai. Itare cóore sairgó baze moulovi sábe dhai diye tahajjud foribar cómot. Itare dhai di moulovi sáb tahajjudor niyot bainde. Itu ura zai, no buzo falla de. Itu ura zai de goru luran ne na ki tiya? Ze? Goru dunuwar mattu bocce. Ar datu bocce. Goru dunuwar mattu bocce. Ó moulovi sábor goru. Ó moulovi sábor goru. Allar waste tuáñrar fot dóri ekka uçá zai. Aijja moulovi sábe goru sairjon loiye bóle. Ekka cóore nite hoiyal. Uçá zai. Ó moulovi sábor goru uçá zai. Salam alaikum. Uçá zai. Hare hoó de? Gorure. Gorure fúinne né? No fúne. Ze? No fúne. Há? No fúne. Ze? No fúne. Ite gorure no maitto hoile mari fare na? Dunuwar maze boi nosiyot gore. Allah billah, ken goru tuáñra ya? Moulovi goru goru no na? Ken no buzo? Uçó na? Enten hoó. Hoó, moulovi sábe ítare dhai diyé to moulovi sábe ítar loi ki buli dhai diyé, íte moulovi sábe tahajjud wagaira fori azan diyé, mosjidot nomaz foitto giyói, nomaz fori ta diya fozail tozail fúniyóre górot aiyér de, urattú sar de, awaz aiyér de, "Ó moulovi sábor goru, uçó." Hádis sar de. Íte aijja no duniye. Tó onor gorure no maitto hoiyó, añí dunuwar dháwattu boi, ítarare kúb dhai dhai no fúne de. Ó moulovi sábor goru uçó, Allah za foribo. Aijja tuñí ekkani dekké, gos aijja naijje bóle sóore uçó. Aró bade. Uiththé né goru? Moulovi sábor goru loi ham óibo né? Ki gora foribo? Há? Cóore zai. Alar goru, alar goru. Noka uthí ói les musuri. Zettót moi askai bari gor dibo. Goru uçí. No buzó bolla, ekku maramari agi félaibo. Thík né bethík? Ei, moulovi sábor gorure waze ham no, ki mara fore? Há? Lari mara fore, ki musuri diya fore? Arkanor zominot dui thenga fura asé dun goru ne insan? Ho thenga goru? Há? أولئك كالأنعام بل هم أضل. Allah formadde, goru sóolor dhoil, bolke goru sóolottu bare obottor. Obottor ne bottor? Kiyá en hoilé tiya? Kuñir fali de añára. Ki fali de? Kuñir fali de. Kuñirore bát hottó do? Deri ói giyé. Hottó do? Beinnar gua 11ta, biyal gua 11tar bade. Kuñirore bát de gom ne añçá gun? Añçá gun ne baccún? Ze? Baccún. Beinna 11ta baze kuñirore bát dibar agottú añárar fuaindóttu hottó óiye? Ki duiyottó? Beinna bonna de ganza uru buza mazi uru modu loi giyé hottó. Na buza, i ai bade. Bonna fore fore uzure hottó, uzure. Ehón neli neli dua gori aiccí. Yá hottó. Cúkki de moto de aidi yá hottó. 11ta baze hottó ma bulle ki hoi yá hottó, sairottu ki. Urum loi, bagula loi, balu loi, horhora loi milai hottó ki. 11ta baze kuñirore bát diye de añçá gun. Baccún, kuñira hár. Etún ot. Ítar zerfua, kuñiror giróssor zerfua. Bari bise kéla de re, song hodda kéla de re, song hodda kéla no zino? Balur baduri, hosuda guara ta gurari. Allah, Allah, ken zibon, Arkanor zibon, Allahu Akbar. Hosuda gua bole ziba dhoóñr ba, bole rata kura dhoóñr ba. Iba zora bese saijjon uttu dora bole dhago de bole. Zora idi ki di? Namate ba. Dolu loi. Baba tara mukka mai felai di furan bele tiya loi. Allahu Akbar. Zerfua bari bise song hodda kéla de thaimot. Furan zolir fóñt hoiyé de inti ar góror kuñir uggúa neeli zargói. Fuainde ar góror kuñir deile mottor góror gúare dhak mare né? Mató na de. Góror gúare dhak mare, óde tutu. Tutu hoó diya kuñir hoçé? Mató. Kiyó no buzón né ki onora? Bát hán né? No mate ba. Bát há diye kuñire tutu hoiyé de fúinne né? Fúniyóre kuñire hoó de, "E Fatima duni, tui dhahile dhaki koi, koi bili koi ngalu lu moto abu. Tui dhahile dhaki buli ano zaiyum. Kiya, beina tui sairottu háiyos. Tuáñra hái añáre gujjú dun diye de tuáñra maiya re. Añáttu hoilla bul lagi. No zaiyum." En hoiyé né? Ken hoiyé? Tú tú hoiyé mottor kuñre báfi felaiyé dé. Há? Ibá dháke de ibá añár girósor fua. Ze girósor maze añáre gura táite, kuñcú táite, añár mar bukottú aní, mang maicca, fuk maicca, cítor maze añáttu cít goráibo buli, hañsá bairor maze tolottú boijjal di, ere uottú añáre eri, uottú sala fala sabai di rakkíl de girós. Añára sal neilile maincór fuain añáre maitto saile, ítara fuain di súrai loil de girós. Thaimi thaimi añáre duittú dóri bát di di faler de girós. Ítare girósor fua e dháke de thaimot añí no gile, ebattú bát felaiyóre no gile, نمک خوردی نمکدارا شکستی، طریق بی‌وفایی را گشادی. Nun háiyore nunor dani báñgi fán no bone. Ze góror maze dhoóñr óiye, e góror hotá no mani fán no bone buli ói. Bát hána bad diyóre, girósor fuaye dháki dháki kuñr giyé né no hoó? Há? Kuñre foijjonto girósor fuar hotá mane. E dutinga kuñr óle, munafek óle, Yohudi Nasara óle, kafer mucrek óle, girósor hotá mane né? No mane. Mato. No mane. Girós koun hé? Allah. Hé? Allah. کافر مشرک کا گرست کون ہے؟ اللہ۔ مسلمانوں کا گرست کون ہے؟ اللہ۔ تمام دنیا کو پالنے والا کون ہے؟ اللہ۔ Hone bála de? Tóile kafer mucrikor girós hon? Kafer mucrike girósor hotá fúinne né? Allar iman ainte óile ainne né? Nomaz foitte óile fore né? Mato na de? Tóile un kuñre náki kuñrottu bára hóraf? Kuñre girósor hotá mainne né? Dutinga bolod une mane né? Hé? Dutinga bolod óile waz fúne né? Hé? Buzé? Waz buzé? لهم قلوب لا يفقهون بها. Ítara no buzé. Un kuñrottu bára hóraf. Zeilla moloi sábor gorure nosiyóte ham no. Arkanor zominor dutinga bolod, dutinga fura inore ICC, ICJ, no buzo Allah, OIC, zatisonghor nosiyóte ham no óibo. Les musuri kerab belloi bari diya foribo. Thík né bethík? Thík. Há? Thík. Kerab belloi bari donor nam hé jihad. Fura gali donor nam hé bor fura don, bor fura donor nam ka hé jihad. Buzí faijjó né no óibo? Allah formadde, جاهد الكفار والمنافقين. Tóile bái o dustó ar buzurgó, fura gali dile cánti né ocánti? Mato na de. Fura gali dile cánti né ocánti? Ekka ekka cánti né beci cánti? Allah billah. Se gúm zai fare de. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nai hára dec Mokka. Nai hára decor maze nobi faida óinor fore, nobir boc 40 bosór furaiyé de thaimot Allah Robbul Alamine Muhammod sallallahu alaihi wasallamore nobi banaiye. Nobi banaiyóre Mokka Corifor zominot zai nobiye la ilaha Bazi ókkol, Allar waste onorare onurot, beci deri no óibo incaallah. Bekkúne biyal bát háito? Aijjó asé de na? Ei ze dhoóñr gorí hoilé uthí zano bóto. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kalimar dawot cúru goijjé ar Mokkar zominor dutinga fura óle, dutinga bolod óle, nobire duk diye né náki cúk diye? Duk diye. Hé? Duk diye. Ilaker nobir dukke tái no fari, nizor nai hára dec félai Modina giyé goi né? Giyé goi. Mato na de. Giyé goi. Añí edde oniyó, Arkanor zominottú nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dhoil Arkanor zominor dutinga bolod, dutinga furar duk sói no fari hijrot gorí zaga yíanot ailam. Thík né bethík? Añárar al ói, nobir al ói, ek dhoilla né dui dhoilla? Ek dhoilla. Ze? Ek dhoilla. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zai. Ar azize muhtaram, añára beggúnor foricito bokta Hazrot Moulana Muhammod Ayaz sábe jihador mouzu loi hotá hoiyé, añára buijjó. Aññí yó kiyólla hoilam, en hoilé juab añára di félaiyi hái. Cítkale kiyór hotá? Gorom hále? Ei zaba añárattú zi lagiri uán uçíbo na? Bái o dustó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zai. Sokka kelaiyé né? Mato. Geram but kelaiyé? Hendel kelaiyé? Tas kelaiyé? 1xBet or maze tiya maijjé? Iyáre maro né? Namaz de. Eta ka maro né beci? 1xBet or tiya mari tuan gorí de honikka asó né? Asó? Taile at tulo sai. Honikka faiyó de asé né? 1xBet or tiya mara hoó de íba zuwa né bebsa? Mato na ze? Bor zuwa né náki cóñço zuwa? Íba sina zuk né bor zuk? Sina zuk zodi théngot dórile ki maille zagói? Tulki maille zagói. Bor zuk zodi dóre, tulki maille zane? Bor zuk ore lobella ki diya fore? Sep di kokkur mara fore. Thík né bethík? Bái o dustó buzurgó, bor zuk ore felaibolla zen sep di suar mara fore. Arkanor zominor hucca fuain dóri bor zuke dóijje. Ki zuke dóijje? Bor zuke dóijje. Íba ki? 1xBet. Íbar nam ki? E bor zuk íba saraibálla añárattú ki gorá foribó hoilé, sep diyóre suar mara foribó. Keéngorí baba bana? Etolla onora cíyai di. Keéngorí baba bana? 1xBet or tiya mari honikka faida asé né? Namato asé? Nai de etolla. 1xBet or tiya mari dibe, kunare félaiye? Ita to no fade, duainna goi nai. Sini fan biyari bade 350. Bira fan biyari bade dite bade 1950. No buzo bolla, suari biyari bade 2350. Gusso biyari bade 3500. Kesamot biyari bade aró 8500. Ene ene ita to tiya no bade manúic de goi nai. Ei hísabe rasta neile matro maincé ki kúde? Ei hísabe ite góre zai neri neri. Biyaram noile biyaram ói banguri, iba mora zano, ba mara za. Biyaram, biyaram me kualat de, neri neri. Etolla 1xBet or nam aññí uggúa di de, fúniba né? Fúnim ze. Namate wa. Fúnim ze. Iba 1xBet no, 1xNet. 1xBet ítare ki gorí félaiye? Nere félaiye. Etolla ki hoiba hoó na ze, honikka 1xBet or tiya marer. Fuainde fúni óile hoiba de, huzure wazot hoiye de, iba 1xBet no bole, 1xNet bole, net, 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 net hoi, net to kéla di tar muúntu zai añára tali mari mari hoiyó, no buzo, bor zuk ore zen sep di ki maille zagói? Suar maille zagói. Suar maille zagói. Yá yó fuainde zaiyóre tali mari mari 1xNet, 1xNet, net, net hoile ite zaiboi. Tolla bor zuk ore saraibálla zen suar mara fore sep di. 1xBet ore sari félo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modina zai 1xBet or tiya maijje né? No mare. Mato? No mare. Maijje? No mare. No mare. Bái o dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or uore iman ainné de sáhaba keram ól Modina zai, Abu Bokkor, Umar, Usman, Ali, Abdur Rahman ibne Auf, Saad ibne Abi Wakkas, Abu Ubaida ibne Jarrah, no buzo, eilla eilla sáhaba keram ól zedún asé, bekkúne ek bái arek bái loi Modinar maze maramari diyé né? No de ze. Haçahaçi diyé né? No de. Hoijja diyé né? No de. Gail diyé né? No de. Añára yó Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dóil zaga yíanot ailám hijrot gorí, kintu hijrot gorí Modina zai nobiye ze ham goijjé, e ham añárar bútore eçé asé né? Añára ye ki didde? Maramari didde. Maramari dile ijjot bare de né home de? Hé? Yar ar ijjot baijje né hoimme? Sawal Ruáingga bóle, unir ki hal haite de unir, unir Allah beça, haram oya, ó bazi, hé, ke mari fele ya, ó da kosom gori hoidde, ó bazi, tu, tu, tu. En hoi sat felar de no felar? Bái o dustó, ငါး ထောင် ပေါင်လျာ တလယ်လုံး ပေါက်ပြီး Ekezone horonor cócok dukko fa. Ekzone hotta goronor duara, ekzone haçahaçi maramari goronor duara fura Ruáinggar bodnam óiye né, kúcnam óiye? Bodnam óiye. Bodnam óiye. Bodnami no zuraiyó. Incáallah, haçahaçi, maramari, dóradóri kembottú hótom ói zaibói. Hótom ói giyé gelde ailé incáallah. Ar no óibo incáallah. Añára ulama ikram ókkole mehénnot goijjí Allah. Onorá bettá buli hoiddé. Incáallah, no óibo ar. Azadir sáte cúndor gorí uddá duare gúm zai faribá. Osubida no óibo incáallah. Beci ham goijjí añára, 2 mac lóti ór. Bái o dustó buzurgó, Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zai, fura gali dibar cesta goijjé né naki gúm zai roiyé? Fura gali dibar cesta goijjé. Há? Fura cúrur maze Bodoror zuddot. Añár aziz Moulana sáb onorare hoiyé, Bodoror zuddor maze Rosul Islam giyé dé, sáheballa? No mate bol. Kok sáheballa? Ze? Ze? Duanor círot boiyóre théngor uore théng tuli di, sigaret uggúa meri, sigaret uggúa átot loi, ce batar golar uggúa muúntu loi, moza ya. Eén hoibálla giyé dé Rosul? Há? Eén hoibálla giyé dé né? Bodoror zuddot Rosul giyé dé. Sair zon sair gutti óibo. Sólo. Aró sólo. 200 falla. Eén hoibálla giyé dé né? Há? Kiyólla giyé dé? Mato? Ki gali dibálla giyé dé? Ki gali dibálla? Giyé dé musolmanor ottu hozon? Mato? Oda ottu hozon? 1,500. 1000 furai aiyé no hozon omaze. 1000 loi, 313 zon loi fuan né bec kom? Bec kom onor foreyó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam giyé Bodorot. Aijjó lorai cúru no. Hailla beinna cúru óibo diya. Beinna cúru óibo diyar agor rait. Mesal beinna cúru óibo aijja rait tiyariya. E ratiya. Bái o dustó buzurgó. Hoekbar fori giyé goi, Abu Bakr Siddique abar tuli donor fore Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zettór maze beci hañde. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu Rosulor hañdanire deki bordac gori no fari Rosule át tuli dua gore de, duno átore Abu Bakr Siddik engori dóri ar de, "Ya Rasulallah, hasbukal an." Rawahul Bukhari. Sahih Bukhari rewayat. Abu Bakr Siddik hoódde, "Ya Rasulallah, beci hañdi felaiyó, ar hañda no foribo, ar no hañdiyó, ar no hañdiyó. Mane beci hañdi felaiyó, ar no hañdiyó." Ói tuáñra Abu Bakr Siddik Rosulor átore ar dua goríbolla laitto no de. Etún maze Allah Rabbul Alamin asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gore. Allah hoódde, "Ó nobi, sayuhzamul jam'u wa yuwallunad dubur." Kama rawahu fil Bukhari. Allah ayat nazil gorí hoódde, "Ó nobi, beci ulamaye keram ól foriya fuain ól asó, Arobi grammar hísabe sayuhzamu wa sinu lil istiqbalil qaribi." Allah formadde, "Ó nobi, onor mukabela Allah Mokkattú neeli aiccé de dutinga fura ókkol, dutinga bolod ól. Olfo somor maze uçíyore beggún fiddi daibo goi." Subhanallah. Allahu Akbar. Beggún fiddi daibo goi. Beggún fiddi daibo goi. Ó Arkanor mozlumor muhajir ól, aini maraka, aini jong, lorai soler de thaim maze foijjonto Rosule hát tuli, hát tuli giyé de. Há? E Arkanor mozlum ól, buzi kiyá faro? 7 bosór foijjonto ek raito gúm no zai, ur gúme táki táki ulamaye keram ókkole buzai aiyé. Bái o dustó buzurgó, hañdi hañdi luwa foribo, Allattú maga foribo. Allare maga bad di, Allattú kúza bad di, báiye báiye hañdahañdi dibolla hoçé faiyó? One S bedor thiañ maribolla hoçé faiyó? Sokka gelaibolla hoçé faiyó? Hañdo. Nobiye rannizir soinno aliga gutguri añdáror maze hattú maigge de. De? Allattú maigge de, Allah diye ne no de? Mato? ہم تمہارے البکرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں۔ راہ دکھلاؤ کسی راہ رو منزل ہی نہیں۔ تربیت عام تو ہے جوہر قابل ہی نہیں۔ جسے تعمیر ہو دم کی وہ گل ہی نہیں۔ اور تم میں کوئی حوروں کا چاہنے والا ہی نہیں۔ جلوۂ طور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں۔ Ze Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Bodoror juddor maze ratiya gutguri añdárot soinno haliga Allattú maigger ar Allaye asmanottú ayat nazil gorí, "Ó nobi, no hañdiyo, onor mukabela Allah neeli aiccé de beiman ól, olfo somor maze uçí fidda hái zaibo buli hoi." Ze Allah wada goijje, ze Allah nobire kúckorí diye, Allah iba ehono asé né? Asé. No mate? Asé. Nauzubillahi min zalik, Allah añárar uore mori giyé né hono? Asé. Allah gúm giyé né hono? Asé. Allattú kemota agor dóil asé né? Asé. Nai ba Allah? Asé. Homi giyé no? Ze? Ze? Musa alaihissalamor koume. Lamba no hoile 11 bazi giyé. Bái, ó dustó, tó Allattú kemota asé né? Asé. Yián hoilam de. Ke soja? Musa alaihissalame Kuhe Tur ze magito de ze fahár buli hoór, fahár ibá ehón asé né? Asé. No mate? Asé. Musa alaihissalam asé né? Nai ze. Asé? Nai ze. Musa alaihissalam nai. Fahár asé de. Yá yó, Allah asé, mago yá nai, thík né bethík? Thík. Ze Allah Muhammod sallallahu alaihi wasallam diye, e Allah ibáttu magile Allah dene wala kon he? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Buzí faijjó né? ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Muhammod sallallahu alaihi wasallam hattú maiggé? Allah diye né? Diye. Ken diye soja? Beinna lorai cúru óiye. Beinna lorai cúru óiye, Musolman zitte né uiththé? Ebbe ítarar bútore zibá borbolot asé. Ki bolot? Borbolot. Borbolot. Biric. Borfura. Uska naam hai Abu Jehel. Rodiyallahu taala anhu naki lanatullahi alaihi? Lanatullahi alaihi. Moloi sáb uggwá waz goríte zagat Abu Jehel rodiyallahu taala anhu bóle. Allah. Yar baade añí uthí. Uthí baade añí ekkán dóijji Abu Jehelor wakiya. Ín decót. Baade Allah Rasul Abu Jehelor nam dóri motto nai, lanatullahi alaihi, lanatullahi alaihi, hoi ibáre sobok dibar aiyó. Buzó né, no, bái, Abu Jehel, Abu Jehel hoó de ibá borbolot né cóñço bolot? Borbolot. Borfura né naki kecca fura? Borfura. Ze? Borfura. Borfura. Bola fura né kecca fura? Bola fura. Bola fura. Ibáre gali diye né? No mata de. Gali diye né? Yián hoi ar fura diyum. Lamba no goijjum de, incállah. Yián fúni fariba de, incállah. Borfura itare gali diye de, no buzó, hazu kena loi no. No buzó, ó gura mikká hoñsi kena e fúri diye lai itare. Gura mikká ki kena? Hoñsi kena. Hoñsi kena e gali diye de itare. Kengori gali diye de soya. Bodoror zuddó de soler. Ettún maze gura gura duwa fua. Fua fua de. Uggwar nam Muaz ar uggwar nam Muawwez. Ki nam, ki nam? Muaz, Muawwez. Ódilla beha nami nam mone raikí ni. Te player nam ke mone raikí? Messi, Salah, Ronaldo, Halainna, Neymar. Inka raikí? Deri zaiboi. Ki nam, ki nam? Muaz, Muawwez. Muaz de Muawwez. Muaz de Muawwez fua dunuwa ai. Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu uggwá boro sahaba. Híbare yó taire hoódde bóle, "Ya ammi, ata'rifu Aba Jahlin?" Rawahul Bukhari. Buhári Córif 16 farar maze asé. Fua íba, fua dunuwa hoódde, "Ó sasa, Abu Jehilore sinó né one?" Abdur Rahman ibne Auf hoódde, "Tuáñra hodún gura fuain, Abu Jehil hoódde íba uggwá president, sobapoti, no buzó, sobapoti, íte loi tuáñra loi ki taalluk? Fuaindóttu fuaindór hotá na, tuáñra dhoóñr manúic bóle ki taalluk?" Eé, hoi mottor fua dunuwa hoódde bóle, "Ya ammi, e sasa, one hoile faro niki?" Te bóle, "Ar Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Rahmatul lil Alamin, Shafiul Muznabin. Añárar holizar tukura, añárar adoijja nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore íte gail de bóle. Nobire gail de din hone no sór. Há? Sáhaba keram ólor gura gura fuain foijjonto nobire gaide din lou lou lam kembu bilkul kobul no gore. Huzur, eilla añárar zomanar maze nobire gal dito no sóitam. Rosule nobire lon no faile nobir kuzala óibo buli hoiye né? Ulama ummati ka ambiyai bani Israil. Al ulama warasatul ambiya. Ó mor ummot ól, añí nobir kuza ulamaye keram ól. Aijja añárar decor maze moloi sábe bibinno fazail fori. Moktob maze fuaindore sobok dibálla golar fúañti fúañti manúic uggúa abul biri galot loi, longi átot loi, zeruwa gorot dóri aiyé. Moktobot aiyé de, "Maijjó! Añárar uore maijjó ká?" Etiya nuwaz no fore ya. Abul biri adinna gella aile biya lagan lagi giyé. "Maijjó! Añárar uore maijjó ká?" Kintu boila tuñte hoiye de, fisóttu zagói de, torilla moloi maille ken de. Allahu Akbar. En hoóddiya, fazail funi neille de ami sáb ól, murubbi ól bekkún, song dóri sariye, sarira hottú. En no hoódde ura, tui moloi sábore ken gail dor, hoiye na? No. No. Are ekzone suk kinor, hoó na. Allah bile mori giyé, horaf beça. Suk kini marot de. Sáhaba keram ólor gura fuaindore dur dua gairot nai. Sáhaba keram ólor gura fuaindore dur dua iman nai. Allah añárare, ulamaye keram ólore, tobligi jamaat ólore, maa baf ólore, murubbi ólore sorman goríbolla, ítarare gail de dóile bodola loibolla Allah bekkúnore toufik ata forma. Amin. Faribá né incállah? Ulamaye keram ól añárar matár taj. Thík né bethík? Aijja só añára baiththá gorí kamaতা hoi. Deri óile fúni faribá de? Incállah. Añárar aiccí 4 bosóror, mane 8 bosóror. No de? 8 bosóror. Bonnai gorí de no, añár Aziz student college nol, iskul fuain nol, onor bonnai gorí modde no. Ekkán hakikot hal hom modde. Iskulot fonnai gorí bole beton den né? Iskul bani diye né? Mato? Diye né? Kintu 7 bosór, 8 bosór giyé goi de, hono ekkán mosjid bani dite hono ki asé né? Madrasa bani dite asé né? Há? Nize baze moloi sáb óle duk gorí mosjid bani, madrasa bani, efzohana bani, nizor koumor fuaindore talim dedde, hone NGO, hone sorkare beton diye né? Mai kuzi faileo far, no faileo no far, en gorí tara tobligi jamaat de moloi óle din jari raikké né? No rakí to buli aijja añára Allah sini faittam né? Tóile moloi óle ek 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 beci gore né hom gore? Baiththá gorí buzai dilam no, no zai. En bábi só, só, ene. Tou moloire dei no faro de bazi. Allah bile kela dei no faro de, mane, ita no asé to de. Allah, ita Allah bile kotha kela no faro de, Allah. Allah añárare ulamaye keram ólore kodor goríbolla toufik ata forma. Amin. Allahil azim. Fua dunuwaye Abdurrahman bin Auf radiyallahu taala anhu dawot de kun kunar kusali gore. Kusali mane buzó né no? Añárar fuainde kusali no gore. Ere bolokor maze badam baja, chabaile, chabaile maza. E, oi. Badam, badam baja biyari aile, fuainde mare kun kuna de, mare ma, Allah billah, henke maya, ekkán 10 tiya diti, badam baja aitam, lal muri aitam, chocolate khaitam, henke maya, Allah billah. Ki háibolla kun kuna de? Sahat háibolla, badam baja háibolla kun kuna de? Sáhaba keramor fuain óle sahat háibolla kun kuna de né, foran dibolla kun kuna de? Ki dibolla? Foran dibolla. Allahu Akbar. Ki hotá ya? Fua dunuwaye Abdurrahman bin Auf radiyallahu taala anhu muntu kun kunar. Ettunot nata zobin bole badam accá bari zagói. Natháni hoódde faijjé goi. Abu Jehil bor bolod, ite natha ne matha? Natha. Hé? Natha. Ite natha ne matha? Natha. Natha. Itar kual de, ikká bari giyé, ikká no. Uzu no bari, hote baite. Ita ikká baite de. Ite fua dunúa kunkuna de somoi yíanot Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muúntu Mokkattú aiccé de manúic ólore koman di di zagói. Ki di di? Koman óile sino né? Añára Bormar boicé moijjé mi online tará koman de to. Cér buri buri tará koman de. Ye bo mothe se doleng ring mala. Tará Bormi somoi hoó de. Ye bo mothe mala se odu nomore se dole molliyo ngring mala ngring sura Rohingya seka mapiyo mesuin jahannam. Militari molliyo jahannam no zaibo. E Bormar militari abur abur bole molle jahannam no zaibo. Kun bole hon no zaibo. Ki Kuran tu ku bole bol de diri tara daire tara. Buzó né no buzó? Abu Jehil yo Mokkattú aiccé de manúic ólore bol der. Ki hoó dite? Hé, Mokkattú aiccé de manúic ól, tuáñra 1000, íte 313 zon, híin hó dora goribo niki? Híin háile no faribo, duwá duwá sinai giyé de no tohón na. Híin hó dora goribo niki? Etolla háji óle hój goribar cómot, umra gori óle umra goribar cómot, diyan asíle yá hoór fida gore. Hoón de? Asíle yá hoór fida hój gori no fare. Asíle yá diyan fida gore hoór. Kintu ekkán longi zaga ni, ar ekkán bazu zaga. Bazu zaga ziyán findé yían findíbar cómot dendá hoór duwá ibá uddá ra goribo yá. Kintu indi gola diyán guñça uddá. Kiyá uddá de hoór na? Tui musolmanor duwá sinai giyé hoór duwá, sinai yíane boli saá, ibá maijjóm de toré yá. En hoólla kiyamot aiyé foijjonto tamam duniyar musolmanore Allah hedayot diyé de. Ki goribar cómot? Hój edde umra goribar cómot ki uddá rabi? Ki uddá rabi? E, duwá ibá uddá rabi. Islam dormo niror dormo no, al Islamu yalu wala yula. Mokkattú aiccé de beiman óle hoó de, Abu Jehil hoó de itarare, no doraiyó, mari uzara ni zaibo en hoór. Etonot Abdur Rahman ibne Aufe dekí mottor fua dunuware hoó de, fuain, tuáñra tuáñra de manúic gura loi zargói diba wa. En hoibar fúañti fúañti fua dunúa bóle, mithlu saqarain, rawahul Bukhari. Fua dunúa bóle, bái o dustó ar buzurgó, hoilla sára za bángi giyé, subhanallah. Ki za bángi giyé? Hoilla sára bóle sino na? No mate. E gura bande hoilla sára sino na? Ar agun sino sára. Sára sino na? Ki waz ki zabe na ba? Sára sino na tuáñra? Dolo sino na? Dei sino na? Ini bi ara ingu guri wana uji de. Amma. Allahu Akbar. Nuwa bini sere bát randi wala cítkale. Dinor maze dan fuaddi. Raite rait bór dei maze dan bandi maze. Ero sonne lai fuaite jodi fuare bát diye di bini bát di. Dei bandi yore. Bái o dustó, fua dunúa ki za bángi giyé goi? Hoilla sára plane za bánza naki minit on za bánza? No mato. Plane za bánza de. Ona dekó na onobo. Añí dekí. Hoilla sára yo hol share goribar autto agu engoriya. Zin doriya. Zin dori mani plane missile za bánza de. Ezan maze noóile itar mot, noóile hoólor mot. Thík né bethík? Thík. Etolla Allar buzurg Daktor Iqbal hoó de, asmanor tole zominor uore háli zaga iyanore akac hoó, Bangla hotá. Urdu mafiyo mesuin feza. E fezar maze urer de re, hoilla sára urer de naki oinno faki urer? Hawa urer na? Hawa urer de. Mora háibolla naki mari háibolla? Hoilla sára urer de, mari háibolla ne mora háibolla? پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Daktor Iqbal hoó de. Háwar maze, akacor maze uredde, oun edde hoilla ciyara, oun hoile gura fuainde no buzibo, onora buzibolla hoi, korgis mani hono háwa no, fuainde buzibolla modde, háwa yó urer, hoilla ciyara yó urer, hoilla ciyara uredde mari háibolla, háwa uredde mora háibolla. Sáhaba keram ól, hoilla ciyara ne háwa? Hé? Ítara mari háiye de ne mora háiye de? Añára ahéri zomanar musolman háwa ne hoilla ciyara? Kiyá añára mora háiye de ne mari háiye de? Báiye re báiye maro de óile mora háila de no na? Thík na bethík? Mora hoódde musolman, پرواز دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Kire bái? Kire bái? Há? No buzí? Ó, bái, ó dustó. Musolman hodún hoilla ciyara na háwa? Bag ne ciyal? Há? شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، جینے سے مرنا بہتر اس طرح ہو زندگی۔ Bagor fuain zodi ciyalor moto zindigi gora foredde óile, takon bála ne moron bála? Moron bála. Há? Moron bála. Allah añárare bagor fuain, sáhabar no solile bagor fuain no na? Bagor fuain bagor dóil solibálla, bagor dóil himmot faida goríbálla, hoilla ciyarar dóil tez gorí zaibálla. Allah bekkúnore toufik ata gorouk. Amin. Fua dunúa ki zaban giyói? Hoilla ciyara zaban zai. Abu Jehil uore ne lamat? Uore. Fuain gura ne usol? Usol. Gura fuain di Abu Jehil lotá na? Lamat. Tóile lotá keén goribo bola, buddí óile gora no goribo? Lamat ówa. Manúic gole beci baitta ni? Bou to beci lamba. Ita to boure mara fore lon no farar. Kiyá boure maitte, bouindore maitte mone hoile norom goitte hoile ki sai dóra fore? Ebara sul sai dóri bole ite lon no fare. Kiyá ite baitta? Uba lamba sul lon no fare. Boñt didi diñir gurar logi bole. Ki gurar? Diñir gurar. Diñir gurar. Bái o dustó buzurgó, kiyór gurar logi ya? Diñir gurar logi. Diñir gurar logi ai, bor dóri bari susai. Iya yo, fua dunúa aiyé, Abu Jehillare age salake gori, Abu Jehillar gura theng sai mari diye. Abu Jehillar ki sai mari diye? Gura theng sai mari diye, ottu gura naddi foijje ne? Gura naddi foille gurar uore azi dile nasa kun gori no fore? Nasa kun gori buzo ne? Jam mari dibe ari. Há, jam mari, mari. Bái o dustó buzurgó. Ki fore mari diye? Ete na, Abu Jehile ki fore mari diye? Naddi foijje. Naddi foijje ra? Ki foijje ra? Naddi foijje ra. Bái o dustó ar buzurgó, fua dunúaye Abu Jehilare mari di, buijjó né? Mari di, ekzon ar utte zuddu uddi Rosul sallam dorbarot sul óibolla, boiccí óibolla. Rosul sallam zai hoó de, "Ya Rosulullah, onor ducmon, Allar ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmon Abu Jehilare añára furai di félaiyi." Subhanallah. Yar fore 70 zon beiman ólore hoñsu haçe fán haçi félaiye larait. 70 zon beiman ólore ziañta dóri félaiye. Zodi musolman ekka ekka zite né beci zite? Zitiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame honó lorair maze zitile omboi cámpa gori aiccó de. Ére omboi cámpa goríbolla Bodoror maze eilla sáhaba keram zoma goijjé de, hoódde, "Ó mor ummot ól, Abu Jehillare gura gura fua duwaiye mari félaiye buli hoór, foran asé né zai ekka sai aiyó goi zai." Zar bolte te zaito sár, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Honikka zani faribi? Zar bútore dilor maze zorra borabor borai nai, íba za foribo." Zai ora honikka no zarar. Kiyá borai nai buli kengori boi? Pura dua, ekbar ore ottor issa gori hisab dua borai nai buli kengori hoiyum ai. Ebong honikka no zarar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Abdullah bin Masudore hoódde, "Tui tiya." Ki? Zai sai Abu. Zai sai diya Abu Jehille bole, "Wa bihi ramakun." Ramakunor mani óilde añára Rohingya to leng foran. Abu Jehille to ki foran asé? Leng foran asé. Tohón zai Abdullah bin Masud Abu Jehiller sinar uore boiyére dari sai dóri. Ki sai? Har. Dari sai dóri hoódde, "Tui niki Abu Jehil?" Abu Jehil bole, suk tuli hoódde, "Tui niki añáre maitto aiccós de, tui to Mokkar." Añí Mokkar, Mokkar maincé Mokka olaré maredde bout bála óiye. Folo gaira karin kotoloni. Modinar kheti bari gori ei no maredde añí bout bála óiye. Tui añár koum añáre maredde bála óiye. Añí bari ki goiba? No buzó? Te Abu Jehille yián to hoódde, "Tui añáre harile, añár holla ekka lamba taban haris." Kiyá? Hoódde añí tuáñra nobi Muhammode hoiyé de fúni de, kiyamotor maze sóddar olor dái uggwá alok gori uçíbo bole. Tóile añí bor sóddar diyan kiyamotor maincé zanibálla, añár holla ekka ki gori haris? Lamba gori haris. Ehón hari tari dái, ya Rosulullah, hoódde, "Ya Rosulullah, añí zedde leng foran asé ni, yián añí tar dari sai dóri mari de aigi." Abu Jehil to ki asé? Dari asé. Hóraf manúic né gom manúic? No mato ba. Bor bolod né cóñço bolod? To uddúa ki asé? Yara gom manúic uddúa nai dari. Buijjó né, no buzó? Allah zare ziyán ola banaiye yíanot táa foré. Maiyafuaindóre sul lamba raikté hoiyé, morotfuaindóre dari raikté hoiyé. Dari rakón morotfuaindór zinot. Maiyafuaindór zinot óiye de ki rakón? Lamba rakón. Ar no nenge, foccím mulluk, Europe country hoó de, e decor maiyafuainde age, e decor maiyafuainde age eddúr lamba sul keittá hoó bóle bekkúne biyafana gorí sul ín erai loi. Hone? Maiyafuainde. Erai félaiye mottor, zedin erai félaiye dile tui bóle maiyafuainde zaiba ma dari aigiyói. Ki aigiyói de? Yá dari aiccé, hóraf beci óiye né hom óiye? Kiyá? Mutura tabi de agi félaiba nai. Sul accíl de bout bála accíl. Edin dari loi rumot gele mottor futur babe ki óibo? Edin fésala gorá zar de. E sonor keta puri mottor gamo kulla duk pai rai. Maiyafuaindór de ki obosta? Ehón maiyafuaindór de to maiya bóle. Abar sul raká cúru goijjé, one one dari giyé goi. E hotálla, maiyafuaindóre Allah zinolla banaiye, maiyafuainde goró. Morotfuaindóre zinolla banaiye, morotfuainde goró. Ki hoitó sailam de báiyo, ehón añárattí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zen hijrot gorí Modina zai, nizor fura gali dibálla cesta goijjé, Arkanor zominor dui tinga fura inore gali dibálla Allah more onora bekkúnore toufik ata formo. Amin. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bekkúne ekka durud córif foro, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا مسافرا إلا بلغته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا يتيما إلا آويته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا راحم المساكين. Ya Allah, añára hodún gunágar, siyakar, hótakar, badkar. Allah, onor dorbar át tuli dua gorir. Allah, añára bekkúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, hóor hóri, ustad cagirid, zedukkún duniyattú furai giyé goi, Allah, bekkúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Rabbal Alamin. Allah, tamam duniyar musolmanore ettefak óibolla toufik do, Allah. Allah, hás gorí e decor sorkar, gerami pablik bekkúnor gunáre maf gorí do, Allah. Allah, e decor musibotore, Allah, asan gorí do, Allah. Allah, e decor rizikore barot gorí do, Allah. Allah, biyaram melor biyaramore cefa gorí do, Allah. Allah, bekosure bon asé de godi ólore halas gorí do, Allah. Neka sára maiyafuain dunore cádir bondobosto gorí do, Allah. Allah, añárar cabab ól, juwan ól bekkúnore cóhid ólor bodola loibolla toufik do, Allah. Allah, Allah, Arkanolla mehénnot gorer de bái bondú ólor jan, mal, izzot, abrure hefazot forma, Allah. Allah, Allah, añár bái hed mazi Jafar sábe ze maksode mahfil ayojon goijjé, maksodore fura gorí do, Allah. Allah, ibar abba duniyattú furai giyé buli, añár abba yanor kobor azabore maf gorí do, Allah. Koborore rawzatun min riyadil jannah banai do, Allah. Allah, nizor fuain bekkúnor rizikore barot gorí do, Allah. Ibar góror maze namaz foriya, zikir goriya, telawot goriya foida gorí do, Allah. Allah Rabbal Alamin, aziyar mahfilore kobul gorí, ibar musibot ólore asan gorí do, Allah. Allah, háire borkot nazil forma, Allah. Ibar mori giyé de dadi, nana nani, hóor hóri, egana uci bekkúnor kobor azabore maf gorí do, Allah. Hayat asé de ma, Allah, ma óti fuain, egana uci, bái boin, deci baci, bekkúnor matá sul zede hayat daraz gorí do, Allah. Allah, aziya dilla bála amol ibare beci beci goríbolla toufik do, Allah. Allah, aziyar mahfilore zoriya banai zedukkune waz fúni bekkúnor, Allah, zibonor gunáre maf gorí do, Allah. Át tulí de Allah, maibar age age añárar zibonor gunáre maf gorí do, Allah. Allah, añárare kobor azabor sára, jahannamor azabor sára raikko, Allah. Allah, añára bekkúnore moribar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik do, Allah. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.